Posibilidade tinan 2026, governu seidauk solusiona vendedór sabu-lante sira iha kapitál Dili, hodi muda ba merkadu foun Manleuana. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Telespetadór sira, oras ne'e daudaun ha'u iha área rotunda Nicolau Lobato Comoro. Iha ne'ebé vendedór sira venda hela sira-nia produtu iha espasu públiku, la'ós ohin de'it maibé tinan barak ona sira okupa fatin ida-ne'e. La'ós iha fatin ne'e de'it, maibé iha fatin hanesan Elemloi, Bairru Pité, Audian no seluk-seluk tan. Kada tinan, governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria prevee orsamentu hodi harii no jere merkadu ba vendedór sira iha rai-laran. Vendedór sira iha papél importante tebes iha nasaun atu kontribui ekonomia ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Maske nune'e, daudaun ne'e vendedór barak mak sei okupa espasu públiku hodi venda sira-nia produtu. Nune'e hamosu engarrafamentu iha estrada públika. Será que governu seidauk iha planu atu konstrui fatin dignu ba vendedór sira? Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Vendedór ambulante sira iha kapitál Dili kontinua okupa espasu públiku hodi halo negósiu. Situasaun ne'e akontese ona iha tinan barak nia laran, dezde governu hasai negosiante sira husi merkadu Comoro hodi muda ba merkadu Manleuana. Husi ne'ebá vendedór balun obedese ho desizaun governu hodi kontinua fa'an sira-nia produtu iha merkadu Manleuana, maibé iha balun la satisfás tanba tuir sira-nia haree rendimentu ba sira ladún di'ak kauza husi menus kompradór sira no mós problema seluk tan ne'ebé sira hasoru. Nune'e ikus mai sira deside sai husi merkadu Manleuana hodi okupa fali espasu públiku sira hanesan iha Kampung Baru, Elemloi, no mós fatin sira seluk, maske sira rasik konsiente katak atividade ne'ebé sira halo ne'e kontra lei. Aleinde ne'e, realidade ne'ebé iha mós hatudu katak kondisaun merkadu rua iha Dili, entre Taibesi no Manleuana, la sufisiente atu akumula vendedór sira. Haree ba kestaun ne'e, governu prepara tan rai hektares 2 iha Manleuana hodi harii tan merkadu foun ba negosiante sira hodi akumula ba hirak ne'ebé mak kontinua fa'an iha dalan ninin sira. Iha tinan kotuk SEATOU ho nia ekipa konsege lori vendedór sira ba iha merkadu foun ne'e, maibé la to'o fulan ida, vendedór sira deside la kontinua fa'an iha fatin ne'e, tanba sei menus fasilidade públiku sira hanesan hariis-fatin, bee moos, inklui eletrisidade. Ho problema hotu ne'ebé negosiante sira hasoru, será que nonu governu sei rezolve iha tinan 2026 hodi akumula vendedór sira ba fatin dignu? Ministru Komérsiu no Indústria Filipus Nino Pereira dehan, atu muda vendedór sira-ne'e presiza tempu no la fasil, tanba presiza koordena ho parte relevante sira, hodi nune'e labele fó impaktu negativu ba vendedór sira. Ke ha'u hanoin katak presiza mós ita tenke tetu para ita bele iha koordenasaun ne'ebé mak di'ak, i inklui mós ho parte prezidente autoridade munisípiu. Para nune'e ita bele iha tratamentu ne'ebé mak dignu mós ba ita-nia vendedores ambulantes sira-ne'e. Iha 2026 ne'e karik iha planu atu muda sira ba fatin, atu muda ba fatin. Sin, tanba ne'e maka ohin dehan katak ita sei iha prosesu diálogu ho ita-nia vendedores sira-ne'e. Ita foin maka hahú iha primeira faze, i grasas a Deus katak iha hanoin ne'ebé maka pozitivu sira atu hakarak koopera. Koopera ho governu, liuliu mak ho autoridade munisípiu, para oinsá ita bele organiza sira, oinsá mós ita husu ba sira-nia kontribuisaun para bele ita ordena sidade ne'e sai di'ak liután. Tanba ita presiza, tanba ita-nia vendedores ambulantes sira-ne'e faz parte husi ita setór informál ne'e, ke bele kontribui mós ba ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku. Ha'u hanoin iha buat hotu kan iha prosesu kala. Ne'ebé ita presiza iha koordenasaun ne'ebé mak di'ak, i liuliu ho parte munisípiu Dili ne'e. Iha biban ne'e, ekipa GMN tenta ko'alia ho Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hodi fó hanoin ruma kona-ba asuntu ne'e, maibé liuhusi nia asesór imprensa fó-hatene katak Prezidente la iha tempu no kestaun atu muda vendedór sira ba merkadu foun Manleuana ne'e kompeténsia governu nian. Kestaun ne'e mós sempre sai preokupasaun ba deputadu sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál hodi husu governu atu rezolve vendedór hirak ne'e, tanba dala barak ho atividade hirak ne'ebé iha kria engarrafamentu iha dalan públiku sira. Ha'u hanoin ida-ne'e buat ne'e la'ós de'it SEATOU ka la'ós, ne'e kompeténsia ne'e interministeriál sira. Parte husi munisípiu mós, munisípiu di autoridade munisípiu Dili mós tenke haree ida-ne'e. I parte husi setór rasik ministériu estatál, SEATOU mós haree ne'e, i mós ministériu relevante sira hanesan Ministériu Komérsiu Indústria, ho Ministériu Obras Públikas, ha'u hanoin katak servisu ida ne'ebé maka envolve entre ministeriál. Ne'ebé ita atu, ha'u hanoin katak orden sai tiha ona, kompeténsia iha parte ministériu estatál, munisípiu ho SEATOU sei haree, ha'u hanoin ha'u la iha komentáriu barak ba ida-ne'e tanba ita atu ko'alia, ha'u hanoin tempu barak ita akompaña situasaun ida-ne'e. I halo engarrafamentu iha fatin-fatin. Maibé ida-ne'e prosesu ida ne'ebé mak ita tenke ser pasiénsia hodi neineik oinsá mós atu bele regula di'ak liután ita-nia vendedór sira-ne'e, ita presiza parte hotu tenke ser servisu. I husu mós ba parte vendedór sira mós, sira mós tenke ser kolabora ho di'ak, komprende di'ak, atu nune'e labele hamosu perturbasaun ruma ou problema ruma iha terrenu tanba ho situasaun ne'e mós mak dehan hanesan mosu engarrafamentu, hamosu, ita hatene katak lixu mós barak-barak, dala ruma fa'an hela depois fila lixu mos hanesan. Ida-ne'e hotu tenke ser komprende situasaun sira-ne'e hotu. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo mós husu ba ministériu relevante sira atu rezolve lalais vendedór ambulante sira-ne'e atu labele okupa tan espasu públiku hodi hala'o atividade negósiu nian. Sin, ha'u sente ne'e mós importante tebes, ha'u sei envia ba Ministériu Administrasaun Estatál, ho mós SEATOU, Ministériu Komérsiu Indústria, ohin haree señór Ministru Komérsiu Indústria ne'e, para bele haree oinsá pontu situasaun merkadu, operasionalizasaun merkadu rua ne'e, tanba depois ita taka merkadu tradisionál sira anteriór, hodi bele halo hanesan, ne'e tanba obrigasaun ba orden públiku, iha espasu públiku ne'ebé ke iha, entaun ita orienta vendedór sira ba liu merkadu prinsipál rua, Manleuana ho Taibesi. Maibé kapasidade merkadu rua ne'e rasik ho númeru vendedór sira la hanesan. Númeru vendedór aumenta, espasu ki'ikoan, i hanesan ita hotu hatene, dezeñu inisiál husi Ministériu Komérsiu Indústria nian, ho MAE nian, maka atu halo aumenta espasu iha merkadu Manleuana ho merkadu Taibesi, maibé prosesu ne'e la'o lentu hela, maka to'o agora ita haree katak ohin señór deputadu sei temi ona termus ida ke ita hotu preokupa, dezorganizasaun iha merkadu rua ne'e tanba ho prezensa vendedór sira barak demais, espasu ba movimentu kompradór sira-nian komesa menus. Vendedór ambulante sira iha Elemloi, Delta no Kampung Baru, inklui sira seluk ne'ebé okupa espasu públiku, prontu koopera ho governu, tanba sira rasik rekoñese no konsiente katak fatin ne'ebé sira uza hodi fa'an ne'e la merese, maibé sira husu atu ekipa servisu integradu, hanesan Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Komérsiu no Indústria, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, no órgaun relevante seluk atu prepara fatin ho dignu, liuliu ba fasilidade públiku sira atu sira bele fa'an ho permanente. Ami povu ki'ik nia hakarak mak hadi'a fatin merkadu ba ami, bee moos, lada ahi, ne'e ami sei labele okupa tan fatin públiku hanesan ne'e. Tanba governu mai promete hela de'it dehan atu hadi'a merkadu, hadi'a merkadu ba ami mós la hadi'a. Lulun tiha ami-nia sasán bá, soe hela iha ne'ebá, iha du'ut laran, ami mesak hasai ami-nia osan, sosa kalen, sosa ai, sosa pregu, ami hodi hadi'a tiha, ahi mós la iha. Agora ami atu halo nu'usá? Pasiénsia, ami fila fali mai fa'an hanesan ne'e. Para hodi sustenta ba ami-nia oan eskola, ami-nia buat hotu ne'ebé mak ami presiza kalan loron iha ami-nia uma laran. Biasa ema bolu dehan akadiru, akadiru mak mai mós mai. Lulun ami sa'e bá, to'o tiha Manleu, ne'e fila fali, ami tenke fila fali mai, tanba fatin iha ne'ebá la iha. Bá ami mesak fatin ema ida hetan hela hanesan karosa fatin ema ne'e de'it. Ema ida hetan hanesan ne'e, atu rai sasán hanesan ne'ebé, atu hanesan ne'ebé, la iha. Ema ida tau kalen tahan neen mak ne'e, kalen tahan neen. Ne'e mós ami mesak sosa, hasai ami-nia osan. Sosa kalen, sosa ai, ami hodi bá halo hela sa'e bá Manleu ne'e. Ema la iha, modos sai maran de'it, du'ut laran tan, ahi mós la iha, bee mós la iha, hariis-fatin la iha ba ami, ne'e ami atu halo nu'usá? Se karik governu hadi'a fatin ba ami, lori ami-nia sasán bá rai didi'ak, labele mai lulun arbiru, soe sa'e bá kareta, ne'e lori ami bá rai didi'ak, Iha ne'ebá ne'e ami bele fa'an permanente iha ne'ebá ona. Domingas Lafu, vendedora ambulante iha Elemloi, hato'o mós nia preokupasaun katak merkadu foun ne'ebé governu prepara iha Manleu la iha fasilidade públiku, no mós sira-nia produtu ne'ebé fa'an la iha rendimentu, tanba menus kompradór, até sasán barak sai aat no dodok hotu. Tanba ne'e nia husu atu governu hadi'a kondisaun merkadu nian, antes haruka vendedór sira akumula iha fatin referidu. Loroloron ami bá iha ne'ebá, ami hola tau sasán, ema la hola ida, ema mai merkadu uitoan, entaun ami-nian ema la tama. Depois ami loroloron lori fali osan ne'e maka ami bá han fali iha ne'ebá, hola fali bee, hola hahán, ami han. Entaun meza ne'e ne'e, entaun sente, seidauk to'o fulan ami halai tun fali mai ona. Tanba saida, ne'ebá rai uut mak nakonu. Entaun fatin mós la seguru ba ami. Ne'ebé ami tau sasán la folin ida, folin mai merkadu uitoan. Entaun merkadu foun ne'e ema la tama ida. Justru ida-ne'e mak ami mai ulun to'os ne'e. Duni husi ne'e tama to'o ami-nia uma laran mós, ami-nia karoobak sira tau uma laran ami subar hotu tanba saida. Ami-nia moris mak moru-tahan ne'e de'it. Ami loron kalan, ami-nia oan sira eskola, depois ami etu bikan ida la farta ba ami mós, lori saida mak ami hola. Ema servisu, koitadu, ema nia servisu, ema fulan simu osan, maibé ami sira be. Hanesan ne'e ne'e, ami lori saida mak fó han ami-nia oan sira ne'e. Depois faluk hanesan ami ne'e. Ha'u-nia la'en mate soe hela ha'u labarik ki'ikoan sira hanesan ne'e ne'e. Entaun sé mak atu fó han ida-ne'e. Entaun ha'u tenke ulun to'os ne'e, ha'u tenke fa'an iha estrada ibun. Tanba saida, fatin la seguru ba ami. Se karik halo fatin di'ak hanesan merkadu uitoan ne'e, ami mós prontu atu bá tuur iha uma laran para ema mai, rai uut labele taka modo sira ne'e para ami mós fa'an ba hodi folin. Entaun merkadu governu atu bá tau fali ami-nia ba hanesan ami na'ok-teen ida, hanesan la'ós ami ema. Ami duni ami ulun to'os tanba ida-ne'e de'it, ami ne'e la fulan-fulan la manán osan ida. Ema boot sira ko'alia ne'ebá ne'e, sira ne'e ohin la tama mós sira ne'e asina osan ne'e la'o nafatin, be ami ne'e lori saida mak fó han. Agora ami-nia la'en sira mós mate soe hela ami labarik sira ki'ikoan hanesan ne'e, sé mak atu tau mate. Hanesan ha'u-nia la'en mate tiha ona, ida-ne'e. Ida-ne'e ne'e foin, nia apá mate foin tinan rua. Agora ne'e, sé mak atu fó han. Paling ha'u ulun to'os, ha'u fa'an sasán hanesan ne'e maka hodi fó han ha'u-nia oan. Ai, fatin ne'ebá kuandu halo ba hanesan merkadu uitoan ne'e, ami mós prontu bá ona. Ida-ne'e ami labele fa'an tanba ida-ne'e estrada ibun. Ne'e ita hotu-hotu komprende tanba ne'e estrada públiku ninian. Ne'e kareta motór ninian. Maibé kuandu fatin mak du'ut laran nafatin ami la bá ida. Ita duni malu mós duni malu bá tanba ami-nia kabun mak haruka ne'e. Iha fatin hanesan Manuela Gonçalves nu'udar mós vendedora ambulante, hato'o mós razaun hanesan ho Filomena de Araújo no Domingas Lafu, iha ne'ebé nia rasik mós hasoru difikuldade bainhira SEATOU ho nia ekipa lori ba iha merkadu Manleuana. Antes ne'e iha tinan kotuk sira lori ami ba iha ne'ebá duni. Maibé ami to'o iha ne'ebá sira nunka bá tau matan ba ami, hariis fatin de'it mós ba ami la iha. Ami fa'an duni iha ne'ebá, maibé kada loron ida dala ruma ami hetan 1 dolar 50 sen. Entaun 1 dolar ne'e ami bele han, 50 sen ne'e ami selu fali bemo para kalan ami fila fali mai ami-nia fatin. Entaun hanesan ne'e to'o fulan ida, ami mós sente ladún di'ak, ami-nia sasán ne'ebé mak ami fa'an, produtu sira-ne'e dodok estraga de'it, entaun ami tenke soe. Hanesan ne'e mak ami halai fila fali mai ami-nia fatin to'o agora. Iha ne'e mais ou menus loron ida ami hetan la barak, mas hanesan ami uza sustenta ba ami-nia oan sira loron ba eskola ne'e ami hetan hanesan 25 sira-ne'e ba leten. Iha ami kompara ho iha merkadu, estadu lori ami ba iha ne'ebá ne'e loron ida di'ak ida to'o kalan ami hetan mak 1 dolar 50 sen ne'e. Depois hanesan balansu barak loos mak ba ami. Hanesan hariis fatin mós la iha, bee mós dala ruma loroloron bee maran hela de'it, ami tenke sosa bee moos mak ami uza. Ami ba iha ne'ebá durante ne'e tinan ida fulan tolu, entaun sira sobu tan ami, muda fali ami tun ba iha Muruhun ne'e. Entaun Muruhun ne'e to'o agora ami hela iha ne'ebá, maibé udan dala ida de'it bee banjir kedas, banjir kedas bee estraga ami-nia sasán mós lobuk. Foin daudauk ne'e SEATOU rasik mak tun ba entrevista iha ne'ebá. Ne'ebé fatin ne'ebá ne'e, ami-nia fatin iha duni, maibé ami fa'an sasán mak la folin ida. Ne'ebé ami halai mai tuur fali iha ne'e. Se karik aban-bainrua prepara fatin ne'ebé mak dignu, ami bele bá tuur metin iha ne'ebá para ami kontinua ami fa'an. Fó hanoin fali katak governu liuhusi ekipa integradu dezde tinan hirak liubá sempre promete ba vendedór sira atu prepara kondisaun hodi akumula sira iha fatin dignu, maibé to'o ohin loron la iha rezultadu, no vendedór sira kontinua okupa espasu públiku hodi fa'an sira-nia produtu. Ida-ne'e mak realidade moris husi vendedór ambulante sira iha kapitál Dili. Espera katak governu iha kompromisu forte atu dezenvolve vendedór sira hodi kria fatin dignu ba sira. no apoiu fasilidade ne'ebé kompletu hodi bele fó benefísiu, liuliu iha rendimentu finanseiru hodi dezenvolve no tulun ekonomia família ba moris diáriu. Ekipa kobertura, GMN.